Pen non abang netum ke Nothengpi arlo si dolo, non Nothengpi arlo dodet pen non netum athak dambomlo yo. Non netum dai yo. Tangte non abang dak athak lelo yo. Athak si lelo dak yo. Yo. Athak si lo dak ke. Lapu ke ili hako ro netum pu ke sok ketok. Sok ketok lo lapu ke yo. Lapu ke non ason ani pi pen amun hai lo dei. Lake sok ketok lo, Karbi aron ke sok tok nangkok mati dei, lasi amhor bitan lo dei dak ke dei. Lapen lapu abang ke dei ho. Lake ilitum aphi lo lake yo. Mane sarpi lo pu abang hedi isi kesang abang hedi. Neta an me nangthan thekthedetlo lapu, ayat asembor avedet mati dei. La ta lake sarpi lo yo. Mane ho laso ketok kelang non labang hedi. Okay, non lapen langdak ho lapu, ko dothulang theng kanghor. Dak abang ke athak hoi lo dak lapen non netum lamthe ke ko ho yo step dopik lang ho athak si na do yo. Non abang ke, oh. Lapu ke rit pen abang lo lapu ke yo. Theng mane khangra kanghor bi he. Dopik dak ta bang bang dopik ho. Adim theng samjan mati dei. Ane pu abang ke pongsi mane si pine koson lo pongsi rot bi hedi. Yo pu abang yo. Pongsi rot lo dei pu sar abang ho. Ako lapen ta non netum athak netum abang ke lapen ako athak si pen ako lapen alam hedi ako karlu thuli lo yo. Yo, mane netum ta charting re nang nak lo yo. Atovar si hoi lo lake. Phuri kedam atovar lake yo. Yo, yo, yo. Tangte non abang netum dak athak si nanglelo lapen athak si pen dak ko non athak si dopik lang yo. Netum non paklang lapu dei athak si na. Tangte non netum abang ke athak dun lang yo. Athak atovar konat lo ne ho, helopik lang. Oh. Oh. Athak abang ke mo moning si kangpui athema pining ingpulap te, festival jutkok po mati dei. Guys, tangte non abang ke, Nothengpi tame atovar chibon-etlo tala. Tangte guys, non abang netum arum nangsulo yo lapu ke back camera pen lo dei ho. Kom hai lahai lam tana paklang-etlo non abang netum kachevang lo. Non abang hedi ho. Pu lahai lam yo, ason amung pu lapu nangpaklang pon phuri phuri po dei ho. Yo. Langmepik Nothengpi along thu arlo thu ke hedi, mane langme sob yo. Lang nam dar lang do sob yo. Hello guys, tangte non netum ke dak Nothengpi pen langdetlo, tangte non netum ke along aprek adim pai lang nam thu hedi non ekdom kelangme adim dolang mati dei. Non abang netum Nothengpi pen pu tovar abeng vangbomlo non. Ke mane netum konat nane lang nam, konat damthu bomlo. Yo. Non si arleng nam non si vangbom lang yo. Dak abang ke Semson Sing Ingti chatai adim lo yo. Non non cepat. Bang non suka. Non pen penang ke gari jam lo yo. Monit ekdom utpat khai khai lo non abang ke monit abang hedi. Monit chimit melo non abang ke. Si netum ta non alom open netum ta ako lang tekang. Tipo la ba hentap lo yo. Non abang netum ta lang tekang mane penang abang ke kedo ra ke apor avelo netum ta. La adim adim lang jajai po. An netum ta hem ta pasi kachesik lo. Pasi mane non hadak adim le ta dak paklang thupo. Mane photo chup thai pen hedi. Mane Karbi Hemtun, Karbi Hemtun lo dak ke yo. Karbi Hemtun lo non abang ke netum langdam-i Jamli athong lake ili Karbi atum a-Jamli athong lo lake yo. Yo, dak Hemtun alongsi bitan lo lake ho. Jamli athong lo dei lake ho. Labang Hemtun lo ho, Karbi Hemtun lo. Yo, photo chothai abang sok sok ta. Ho, arlo ni ma ko. Arlo ni ma ko. Arlo ni ma. Ante non netum abang ke pu arlo nam ho po ho. Arlo Hemtun, Karbi Hemtun non nang lo. Asan mung yo. Karbi achoi pipine ekdom api seling pipine dolap lo dak hedi yo. Yo. Pen ho puni jom dai ho. Yo, putung e. Thengra tho ason ason dolaplo, thengra, hak, lapen ke katai si hak ateng ho. Lahai abang hak hak angthelo yo. Ason amung dolaplo dak Karbi hemtun lo ho yo. Alang ingkrung pipine yo. Oh, lake arnam ta le di. Non abang netum dak Karbi hemtun along lang tangdet te ko hala pu Karbi Cultural House along nangpaklang. Tangte dak abang ke isi yo. Kopi hem lo ne labang ho. Dak ke Dima Hasao ahem abang lo, dak lake Dima Hasao ahem lo yo. Yo. Dima Hasao ahem lo dak abang ho. Lapen dak abang ke Tiwa atum along yo, Tiwa pu a culture ahem atum abang lo dak lake yo. Tiwa pu ahem atum along dak ke. Dak kava Tiwa pu pen dak lo te dak ke Rengma Naga pu ahem lo te lake, Rengma Naga. Rengma Naga ahem lo lake ho. Rengma Naga ahem pen det pen tangte labang ke yo. Mantai tho de lake, Mantai pu ahem lo bon yo. Yo. Oh. Dado. Matai, pu dak ke Matai pen det yo. Nokphante Garo pu tho de. Dak ke Nokphante Garo pu ahem lo dak tangte dak abang yo. Yo. Nokphante Garo pu ahem lo de ho. Lapen lo te dak abang ke kopi hem ho. Mai Bakri Bodo pu atum abang lo de dak. Mai Bakri Bodo pu atum abang lo de. Yo. Mai Bakri Bodo pu atum abang lo de. Yo, ahem chipathe sala atum ke. Lapen dak lo te lake Gorkha Traditional House pu lake isi kalang le he. Yo. Gorkha Traditional House ta de ha. Ipine ason amung dolo dak ta yo. Yo. Lapen dak lo te lake Adivasi Ghar, ladak abang ke isi Adivasi atum thalang ko. Yo. Adivasi ahem lo dak abang ke. Lapen ladak abang thu ke kopi hem ne ho. Tai Ahom pu atum abang lo de, Tai Ahom pu ahem abang lo yo. Yo. Tai Ahom pu ahem abang lo de lake. Yo. Tai Ahom pen det lo tangte dothulang. Labang Ijungsa. Oh, labang Ijungsa pu mane un pu abang ne ta ahem lo lake de. Tangte labang ke Jopa Inn pu abang de ho. Labang Jopa Inn pu ahem abang lo lake ho. A culture angse lo de lake ho. Lapen dak lake dak ke Hamaran pu ahem lo de ho. Hamaran tho pipi lo ne. Yo. Culture ahem angse lo de. Lapen labang ke Lihong Inn tho de yo. Lihong, Hong ne Lihong Inn ne hem ne di. Lapen la last kejut lo abang ho. Last kejut abang ke Mik Kachari Ghar. Yo. Tangte hem abang ke culture hem abang nangpaklang lap lo tangte non netum ke pu Tilong adim non lang nangpo dak. Pulang ke hotel angse lo yo. Pulang ke lang non abang netum dak la tangte to holo dak Tilong isi jahaj pini ke to dak adim hedi nangpaklang pon thu bom. Sai non netum lapu abang lo dak abang isi park alongsi do netum hedi. Mane kejui adim abang bon. Netum non ho pulo nangpaklang ponpo dak ko pu. Netum angton isi nangpaklang ponpo hedi. Lapulo adim abang netum ta non si phuri lok lok lang mati di yo. Yo, abang netum kele lo yo. Yo. Kelang ne abang dopik yo. Yo. Lapu ta isi photo chothai adim lo dak ta ho. Non abang netum pu thak masi di ho. Bang kanan toi lang bang non ne ho thak bang. Langdun netum non abang langdun prui prui po. Tovar me ko kelang lo yo. Ajo ason abang nong netum ene pin ke ene nangphuri mati di. Ajo ason ne abang ajo abang pinang lahai abor lahai ta tula bilai yo. Tar mane tame non abang netum abang ke ajo ke mane bang bang netum ta. Lapu lo dun nang mo ko netum ta ho. Non abang netum ta lapu dun ko yo. Lapu athak kechengsi pen ho kan. Bang lo lake yo. Tar mane non abangke hedi, anerlo mati di, anerlo abangke machine suli lelang yo. Ajo son son ko-an kelang me yo. Yo, alang dak color, blue color yo. Yo. Lang aprok prok titi lagi yo. Non abangke netum dak gate nanglelo thaksi osomar kejui atum mati mo na. Non abangke. Arleng do sob yo. Isi ning karong adim lo dak ke. Yo. Kejui adim he do sob yo. Pu atum ta ani cheparong ka na je joja kechon ba kacharting sob dolap lo yo. Ya ho. Yo, pu atum ta kechon lo lo yo. Lahai lo abangke joja kechon adim lo yo. Non abangke ne ta dak nangchesilo so. Yo, wow, ya. Lapen dak inong, inong adim la. Dak dak si kachesilo adim la. Kejui adim abang dopik dak, dak ta mathang ni yo. Dak la pudung lo nangpo, dak la pudung. Yo, dak enjoy sama lagi. Lapen nanglitum ta bang ibu tanda isi apar along Taralangso adim lo dak do di bangon. Non abang netum aku kuat. Ni nangpaklang pon pu de ho. Yo langmepik yo. Kajir Ronghangpi Memorial Park pulo de dak ke ho. Ho lake ingnar ta do yo. Anke hala ingnar do abangke damlongle bon. Damlongle bon. Yo ho lake ingnar yo. Ingnar ta kereng le amor. Nai lang le yo, mane, oh. Langmepikpik bo netum. Oh, solo mane ning karong thebak pajirde ma atum an dak nangle po he. The the ni bak mane. Ning arong lo. Methang jang bat nangkelang dun. Kelang pen ning arong pik lo. Lalo di, mane, oh, Ata lang pon, lapo. Oh, lalo, ne ta non la paklang pon pu. Oh, nai lang mane nangtum ta ho. Oh, langmepik di lang nangpo. Oh. Ne nangpaklang pon nangtum aphan lak lake kopilo pute lake kumlin pulo de. Lapen laso amen ke kopilo pute lake Kajir Ronghangpi pulo de lake yo. Yo. Dak ke kopi pusi lasi isi garden kebonai lo pute pulo tangte dak ke Kajir Ronghangpi Memorial isi dak apar bonai la di. Yo, lang pakan yo. Lake malo pute lake Kajir Ronghangpi lo de ho. Yo. Oi, bap nukili kali lo lake, bap kereng lo. Yo. The sabisi kumlin lo de lake ho. Kajir Ronghangpi lo de. Video bonai lo, nangkelang lo bonang atum ta hedi. Oh, kalang festival nangdun bong atum ta. Oh, lang nangpo non atum ta. Kalang lo dak isi Taralangso nangvang pen atum dak isi Kajir Ronghangpi a mane isi a garden along abang si di pu lahan ta nangpachini lo non atum abangke dak pen lang det lote. Non ako lo kaprek dam thulang ako. Non abangke dak lang tang lo bor, ning sam lo netum ta hedi ko-an pen netum ta Taralangso abang ta hedi yo. Non abangke netum ta lapu pen dam, lapu pen dam penang boko netum ta ho. Oh. Non abang lake isi okhi abang lo de lake yo. Lapu ke aja aja api hedi. Aja api kedo-an lo de ho. Neli sitame men thekthedet tame pu amohor nangpaklang le lake abangke vo ingkek lo bon yo. Vo ingkek pu abang hedi. Vo ingkek labangke thero lo bon lake yo. Thero lo bon kali, thero lo lake. Labangke, lake bongkhui ta kali yo. To, ta labangke thokvam lo he. Lapen hala kelang atum na men chini tame la pino. Labangke vo tarlok, vo beng tarlok pen lake vo dudu. Lo de lake yo. Vo inghu pen vo beng tarlok. Lo hala thak do abangke. Labang isi kumlin, pu abang mo pen pubom, Kajir Ronghangpi lo bo ke lake. Oh, mate isi arnam ma. Kalang lo ta. Da. Labangke kindu ma. Guys, non abang netum Kajir Ronghangpi a park memorial pen along pen lang det tangte non abang netum hem dampo. Yo lapu dolong keding pen yo. Dolong ding sadai isi dolong Phere meme dah hadi ta netum lapu pen dam, dak kot damnang ma? Dak damnang. Banghini yo. Non abang netum hem dam bomlo non abang hadi ho. Yo. Laso dolong manu ke tharon hiu jo, ajak ta ding so jo. Jo. Phere meme dak kedam ta thekthe ta dong de. Linglang hiram jo. Phere lo manang kala. Oh, phere pik lo. Jo, phere pik lo jo. Oh, kluk, kluk, kluk jo. Oh, kluk. Yo, linglang hir jo, jo. Linglang pik. Ta sitame netum dara pusi dampo ne non nangtum hat back camera pu dambomlo. Osomar atum pu ke tilong mane jahasi thap mane. Mo video chilang nang mane. Non abang netum jo, mane ajak ding so dak dolong ho. Jo. Ho putunge jahas chipot pene dam doma dolo yo. Jo. Non abang ke netum ke hem dambomlo. Yo, lapu kokot cho atum ta nangji abang. Dei kori khobor sobor pakalang bo. Oh, non abang ke phere meme an ne ta dak kevang hai he pilo ne ta dam dam hai helo ma palo tame lapu ne di. Pini ne mati di ho. Phere meme, phere meme hilat abang lo tom ta so tovar ho. Jo. Non netum hem dambomlo yo, labang ke isi Karbi aron abongchin yo. Abongchin akumlin lo de lagi yo. Dah. Non abang netum ako along kaprek damthulo non abang. Jamli thonglo lagi yo. Jamli thonglo abang netum abang non dam ke. Oh, lake baya. Singmir jeng achetai pen adung abang ke yo. Isi kumlin lo labang ke long bon ho. Labang ke long lo yo. Hala lake long lo, hala ke lengkum lo. Lapen labang ke chonghu yo. Isi chonghu. Chonghu dep lo te lake isi akumlin lo ta yo. Yo. Isi akumlin lo de lo tho. Lapen labang ke chitung yo. Ane photo ma photo chu kep kele po yo. Yo. Te Dumahi kekan chengdapo Singmirjeng achetai lo. Function dam nangnelo pada ke ya. There are participants coming from various KSU zones. Clock tower lo dei ya. It is an information. Hello guys, tangte lake last video lo pini ko-an pen nangpaklang lapen non abang ke dak Samson Sing Ingti Memorial Park alongsi do ya, non abang netum group. On this occasion, we on behalf Non abang netum abang ke dak last video lo mati di lapen dak ke pu mane puri dun pu. Youth Festival. Pini abang netum ta bai thom yo, je photo. Mo abang ke nangklang along le dalo non abang. Nangledun dar sa. Lalo. Non abang ako pulom paklang pon thulo na hedi. Ladak lo ya lake Samson Sing Ingti Memorial lo yo. Langmesob yo. Yo. La non ke aning ting o elang mati di yo. Oh. Yo lapu atum la jirpo atum lo yo. Yo, yo. Pada atum la ding arong pepek lo. Yo. La ne ka kelang me yo. Yo. Dak abang la last night pang kipa jolo yo. Mane kelang itum ta dosob yo, mama atum ni. Oh, kalang lo non dak ke mohor isi kachini adim. Ma Seng Chiporong kanan ni. Guys, last lo nangtum aphan tame penang an video nangpaklang lo lapen nanglitum ta video ne YouTube channel la jirpo jirpi chingthur along a video nanglang non po tame kadokave aphan ta nangchoro lo lapen mane ning ingsam lo lapen ne pini a video abang nangpaklang o-elo ako next tarik 8, 9 along pai nangpaklang thun po lasi non abang ke kadokave aphan ta dome thangme kurang kude.